Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. May ka-22 a tawen a Domingo ti ordinaryo a panawen. 3 a Domingo sakbay ti panangrambak tayo ti panakaitalo ti nasantuan a krus ti ladawan ni Apo Jesus. Ti replikana, ti lupot nga naiyabong, iti rupa na idipimusay, ada iti bait tayo, ada iti sidong tayo, abukayan kan awisin natin na ununag, nga panagam-amiris, iti ladawan ni Jesus, nang naroon na iti panangkita tayo, ken kuana iti padang tao. Sa ganaan tayo, ti bagbagi tayo, agbabawi tayo, karagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo, amakiranod, kadagiti na santuan a misteryo. Agkompesarak iti Dios aman nakabalin amin, ken kadakayumet kakabsat, tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay. Iso ngagpagpakaasyak ken Santa Maria agnanayon a Birhen, kadagiti amin ng anghel ken sa santo, ken kadakayumet kakabsat, teka kaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalaan na kamamin nga iturong iti biyag nga agnanayon. Apo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Idaydayaw tayo ti Dios, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Dios, ti kangatwan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattao ana imbag ti panagnaknaken na, ibunan nagdaka, itanog daka pagrugbaban daka daydayawe, daka agyaman kamken ka gapo iti naindakla adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatwan. Apo Dios nailangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, sika Apo niya Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ket anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatwan, sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami, sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong, awate kadaytoy arararaw mi, sika si tutugaw, iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, di kangatwa, yan tangay sisika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan,
Siksikati Apo siksikati kang atwan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo, manakabalin a Dios, adaken ka ti amin nga imbag, punuan na kamkad iti panagayat ken ka, pasingkedam ti panakaikaysami ken ka, ket taginayunam kada kami, dagiti imparabor mo. Gapu ken Kristo nga anak mo ken Apo mi, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan tinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao, tungpalen yu amin alinteg, nga insursuro kada kayo ket agbiag kayto. Tagikwaen yun to ti daga, nga ited kada kayo ti Apo a Dios, dagiti kapuunan yu. Di yu nayunan ti bilin ko kada kayo, di yu met kisayan. Tungpalen yu dagiti bilin ti Apo a Dios yu, nga ited ko kada kayo. Tungpalen yu ida, asipapasnek tapno maiparangarang kadagiti tattao, kadagiti sa bali a pagilian, ti kinasirib yu. Intun madamag da amin daytoy alinteg, kunadan to. Masirib ken manakaawat unay daytoy na indaklan a nasyon. Awan sa bali a nasyon, uray kasano ti kinatanok na, ti addaan may sa Dios nga asideg kadakwada numasapol da, akas iti kinaasideg ti Apo a Dios tayo, numasapol tayo. Ipangag na tayo no agpatulong tayo ken kuana. Awan sa bali a nasyon, uray kasano ti kinatanok na, ti addaan kadagilinteg nga awan idumduma na, akas kadagiti insurok kada kayo, ita nga aldaw. Ti sao ti Apo. Ti kanayon nga agaramid iti naimbag, ti makastrek iti templo ti Apo. Ti tao nga agtulnog iti Dios, iti amin abanag, kanayon nga agaramid iti naimbag, agsao iti pudno ken naimpuswan awan padpadaksen na. Saan na aranggasan dagiti gagayem na, di na padpadaksen dagiti kaaruban na, uyawen na dagiti umsyen ti Dios, dayawen na dagiti agtulnog iti Apo. Di na paanakan dagiti pautang na, ken di mapasuksukan nga agsaksi, ama ibusor iti awan basol na. Pulos adintuman ano ti agaramid ti kasta. Ti maibasa na adaw ti surat ni San Santiago. Agapu sa dilangit ti amin anasayaat kenan anay asagut. Wen, agapu iti Diyos anamarswa kadagiti na ilangitan asilaw. Awan ken kuana ti panagbalbaliw wenno panagsipnget babaen ti panagsukat ti turongen. Babaen ti bukod na apagayatan ken ti sauak ti kinapudno. Inarabit na tayo tapno da tayo ti kangrunaan kadagiti amin aparswana. Ngarud, idyan yu amin anaalas nga ugali ken dake sa kababalin. Agtulnog kayo iti Diyos ket awaten yu ti sao a makaisalakan kada kayo, nga imula na iti puso yu. Ngem di yu alilawen ti bagiyo. Saan na basta dumngeg kayo, babaen ti aramid ipakita yu ket di adumngeg iti sao.
Ti pudno a reliyon nga awan pakapilawan na, iti imatang ti Diyos Ama iso daytoy. Ti itutulong kadagiti ulila ken byuda, iti nakakaasi a kasasaad da. Ken ti panagtalinaed a nadalus adi pagtulawan, kadagiti dakes a banag ditoy lubong. Ti sao ti Apo. Iti puso intay lukta, kadagiti balikas, anasantuan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Iti puso intay lukta, kadagiti balikas, anasantuan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo, ti sumaganad na daw itinasantuan nga Ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Na minsan naguurnong dagiti Fariseo iti ayan ni Jesus, agraman ti sumagmamano a mamaestro iti linteg, anaggapo ijay Jerusalem. Nadlaw da amang mangan ti sumagmamano nga adalan ni Jesus, adida nagbuggo kas naipakadawyan kadagiti amin a Hudyo. Tanaan nadda nang runa dagiti Fariseo amang tungpal kadagiti pannursuro nga impatawid dagiti ammada. Sanda amangan no dida bugwan dagiti imada iti umiso a panagbuggo. Dida mangan iti anyaman nga aggapo iti tiyandaan no saan a nabugwan nga umuna. Dida mangan adupay dagiti annuruten da a pannursuro dagiti ammada, kasi ti tumutop a panangugas kadagiti tasa, banga, lunglungan a gambang, ken dulang. Iti kasta sinaludsod dagiti Fariseo ken mamaestro iti linteg ken Jesus, apay aditong palen dagiti adalam ti pannursuro nga impatawid dagiti amma. Agin sisingpet insungbat ni Jesus. Pudno unay timpadto ni Isayas may papan kada kayo. Kas insurat na, kuna ti Dios, dagitoy atat tao, kun kunada adayawan dak, ngem adayo ti puso da kanyak. Gaputa isursuro da, awan serbi ti panagdaydayaw da kanyak, gaputa isursuro da dagiti linteg, nga inaramid ti tao ket ibilang da abilin ti Dios. Binaybayan yon ti bilin ti Dios ket dagiti pannursuro nga impatawid ti tao ti tungtungpalen niyo. Pinaasidagmanen ni Jesus dagiti tattao ket kinunana kadakwada. Dumngeg kayo amin kanyak ket amirisen niyo analaing daytoy. Saan ati ipauneg ti tao ti makatulaw ken kuana no di ket dagiti agtaod iti puso na. Ta iti puso ti tao rumusing dagiti dakes a panunot a pagtaudan dagiti maikaniwas a banbanag akas iti pannakiabig, panagtakaw, pammapatay, pannakikamalala, panagagom, kanda dumapay akita ti kinadakes, panagalilaw, kinaderrep, kinaapal, pamadpadakes, kinapalangguad, ken kinamaag. Agtaod iti puso ti tao amin dagitoy abambanag, ket isuda ti mangtulaw ken kuana.
ti Ebanghelyo ti Apo. Ita Domingo, isuro na tayo ti Apo, ti panangdasig tayo, ti anag, ti bugas, ti pundasyon, dagiti araramid, ti pamati tayo. Saan nga ti akinruar, nga araramid, ngam tikit di kananakem, kaunggan, nga pagtaudan dagiti nga aramid. Puon ken gapo, ramot, agtaod iti puso ti amin. Dahito iti gapo na nga pilawan ni Apo Isus ti panagdipakat dagiti Fariseyo, kadagiti annuruten tapno matungpal dagiti bilbilin. Nagaramid da, kadagiti annuruten paglintigan tapno maipakat ti bilbilin. Idikwan nagbalin nga napatpateg dagijay paglintigan ken annuruten ngem jay mismo abilin. Dahito iti nang kuatan ni Apo Isus nga nangibaga kadakwada iti agin sisingpet. Dahito ti maipalagip kada tayo, takwaten tayo, kitaan tayo, amangan ta kapada tayo matidan, agin sisingpet. Iti akinruar na sayaat, ngam iti uneg palso. Dari ti may nga padi ni Father Orvos, kunana, delata ka kadi, may saka kadi nga delata, awan rumwaran, awan sumbrekan. Masapul mo nga rod ti abrelata, ti Apo, ti abrelata, manglukat, mangpisok iti puso tayo. Tapno dagiti aramid ti pamati, dagiti aramid ti relihiyon, nagtaod da iti panagayat ken kuana. Pudpudno nga panagayat ken kuana. Dagiti panagsingsingpet, dagiti panagaramid ti kinaimbag, gapu taay-ayaten tay ni Apo Dios. Agaramid tayo tinaimbag saan nga gapu iti pamarang. Dahil no daduman, no di tayo mapupuutan, no di tayo badasig, hinto kwan nagbalin nga pamarang. Ti pundasyon ti amin-amin ket panagayat iti Dios. Ayaten ti pada at tao, gapu ti panagayat ken ni Apo Dios. No addapay sabsabali nga puon ken gapuna, dijay tayo nga maiwawa. Ket inted na kada tayo, ti puso ti tao rumusing dagiti dakes. Iti puso ti tao met nga rumusing dagiti kinaimbag. Kitaan ken dasigen tayo. Tapno saan tayo nga nakalupkupan iti agparparang nga kinaimbag ngem napno ti kaunggan iti kinadakes. Dua nga monghe na ibaunda adda nakaibaonanda duada. Iti panagkuykuyog da nga magmagna, adda nakita da nga agpapatulong, agpapaarayat nga babae, ta marigatan nga lumasat, ijay karayan, na medyo nauneg. Day di maysa nga monghe binagkatnan. Dito'y kan, kumpet ka, dito'y bukot ko, kunanan, sana imbalasiw. Yung tuloy da kas monghe, tinaytulungan da rin babae, hindi saagda. Yung tuloy da nagnagna, ginggana nga nakasangput da dyan monasteryo. Pagamamuan, napaayaban, da dyan monghe, anang salabay, da dyan balasang. Apay, kuna da dyan abot, abad. Nga nangigem kakano iti babae. Ket sana mabalin nga agigem tayo iti babae. Ang ket daytan kunana daytoy monghe ay tinulungak nabati dijayen dayen saan ko lang pinampanunot no anya dayjay no babae wano anya no inigganak wano saan akan amiris dayjay abot, daytoy tinmulong, awanen, dayjay panunotnan, dayjay babae. Awan ti panunot na dayjay nga violation iti chastity. Ta tinulungan na ket nga rod,
Idinto nga di maysa, ada pay laeng, ije uneg na, nga kinit kita na nga da di pada na nga monghe, ada kimpet a babae ken kuana, sino itati dakes, da di nagpanpanunot, nalpasen, nga nagbati pala di pampanunot, da di monghe nga di na painigganan di babae, idinto nga dati tinmulong, ti panggap na, nalpasen, di may samet, nabati ti narugit nga pampanunot ken kuana. Dahil tiga po na nga, masapol nga tingitingan kan kitaan tayo. Amangan, tasaan nga natarnaw, dagiti panggap, dagiti puon kan gapo. Hintunukan, agbaling nga pamarang, hintunukan agbaling nga pabuya, hintunukan agbaling nga siyo. Check upon tayo, ti puso tayo, ti panagtungpal tayo, kadagiti bilbilin ti Diyos, ti puso, ti nagtao, ti kaunggan ti puso, ti importante, saan nga da literal nga panagtungtungpal, da tumat tilintag, tilintag, hintunukan nagbaling nga parparopaw, hintunukan agbalin anarabaw. Dawatan tayo, dahita nga grasya. Tapno dagiti amin nga panggap, poon kan gapo, dagiti amin nga aramid tayo, maipoon iti panagayat, agtaod nga bugas na, ti ayat tayo, dagiti aramid ti pambati, dagiti aramid ti relihiyon, saan nga nakinruar, ti kaunggan ti puso, ti pagtaudan na. Mamatiak iti Diyos Ama, ama nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Mamatiak met kan Yesu Kristo, abugbugtong anak na kan Apo tayo, at timmao iti aramid ti Espiritu Santo, hinianak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok iti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus, natay ket naitanem, imulog itayan dagiti natay, nagungar iti maikatlong aldaw, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Diyos Ama, aman nakabalin amin, agapuntos sa diyay nga may mangukom kadagiti sibibiyag, ken kadagiti natay, mamati akmat iti Espiritu Santo, patsyak mat ti Santang Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, kitadantumat panagungar ti bagi, ken biag nga agnanayon. Mamati tayo at ipagimbagan ti tao, ti pagayatan ken nakem ti Dios. Dawatan tayo nga rod, iti managayat nga Ama, dagiti kasapulan tayo. Ama, denggem dagiti un-unnoy mi. Para kadagiti dadaulo ti simbaan tayo, tapno si pupuso ken si ayat da, ang mangipatungpal ti pagayatan ti Dios, ken ti pagsayaatan dagiti tattao. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggem dagiti un-unnoy mi. Para kadagiti mangipatpataray ti gobyerno tayo, nang runa dagiti agpanpanday linteg, tapno agsangal da kadagiti paglintegan, amayan natop iti plano ti Dios, ken mangipatungpal iti interes ti kaadwan. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggem dagiti un-unnoy mi. Para kadagiti malmalday, marigrigat, maitugtugod, sapay kumata saan nga agari tinainlubungan alinteg kadagiti puso da, no diket ti linteg ti Dios ti mangiturong iti panagbiagda. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggem dagiti un-unnoy mi. Para kada tayo amin nga daditoy, kanayon tayo kuma adungeg iti Dios ken ti kasapulan ti pada tayo a tao. Tapno maparnuay tayo ti linteg, amang ituray iti manayon a kapya, panagrangay ken panagkakabsat. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggem dagiti un-unnoy mi. Para kadagiti kakabsat, kakabagyan ken gagayem tayo, apimanawen iti daytoy a biag. Babaen ti panangsurot da ti linteg ken pagayatan ti Dios, ken ti panangipatungpal da ti pagimbagan ti tao, makikaisadan iti Ama sa dilangit. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggem dagiti un-unnoy mi. Nailangitan nga Ama, dagiti karkararag ngagtaod ti kaunggan ti puso ken riknami. Si papakumbaba kami ngagdawat, tapno dakam kumaasidadaan ngagserbiken ka, gapu ken Kristo nga Apo mi.
kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagitoy daton tayo, makaayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin. Amin. Ipaay mo kadi Apo, taray ito'y a sakripisyo, gunodan na adi agresat, tapamendisyon mo, tapno ibunga na ti panakaisalakan mi, gapo kan Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo, agyaman tay iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay karikat rumbang, anong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kan diso, agyaman kam ken kaapo, na santuan nga Ama, man nakabalin katag nanay na Diyos. Kakas taunay ti panangay ayat mo iti lubong, tanadanunam ngayon baon ti anak mo anang isalakan, kat kinayat mo makipagbiag amayasping kada kami, malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impay mo kada kami, kas iti panagayat mo kadagiti saguday nga daken Kristo, kadagiti kinagasat anapukaw mi gapu iti kinasukir mi, iti kinatudyo na may sublida metla kada kami. Makidanggay kam kadagiti anghel, garagraragsak kam mamangidaydayaw ken ka, kat ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken daga, napnuda, iti pakaidayawa. Husana, iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, husana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abig ka a kinasanto, si katigubwayan ti amin a kinasanto. Dawatan mi nga ipay mo ta Espiritom, amang pasanto kadagito adaton. Tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, abagikan dara ni Apo mi ay Jesucristo. Isuy di sakbay ayawat na as ayat ti bagina tapno agtutuog, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana. Alaan niyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso amayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamat akalpasan de di panang rabida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, saninted kadagiti disipulos na kat kinunana, alain nyo kat uminom kay amin iti daytoy, taret iti kalis ti dara, dara ti baro ken agnanayan atulag, iso amay buyat to amay paay kada kayo, ken iti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidin nyo daytoy, apangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, ti ipapatay mo, o Apo agingga iti yaay mo. Iti panangilagip mi iti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti panakaisalakan.
Agyaman kami, tamay kari kami nga da dito'y saklang mo, ket agserbi kami ken ka. Dawatan mi apo tada ka mamakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkay kaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam apo ti iglesia iti sa alubungan, para irayam tayat na anadyusan. Laglagi pam ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong obispo mi, kan amin apapadi. Laglagi pam amin apimusayan, awatem ida iti sidong mo, apakakitaan dagan ka. Ipahimumat takaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biag ngagnanayon. Kad makiranod kami kanenggasatan a Birhen Maria ngay na ti Diyos, kad nagasat nga use nga esposo na, kad iti nagasat nga apostol kan sa santo, anak kapudno a nagserbikan ka. Makikadkadwa kam tugadmet kadakwada, ang mangitantanok kan mangidaydayaw kan ka, gapo kan Jesucristo anak mo. Gapo kan Kristo, sikakaysa kan Kristo, kan itisidong ni Kristo, itimpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi kan kaman nakabalin nga ama, kami nadayaw kan gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Kas may sa familia, awagan tayo ti Diyos kas sinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, diti daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw itoy, ti kanan mi ti patinahan ngal daw, pakawanam dagiti utang mi akasmat pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami, di nagambaybayan nga manlugod iti sulisog, isalakan na kamkat iti dakas. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan, idama si ayat tagapyam kada kami, babang titulong taasim, may lisikam kuma iti basol, kat may kanawa kam iti amin ariribok, kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi a kinagasat, tiyain ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinunam kada giti apostoles, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapukaniak titad ko kada kayo, sana di kiti basol mi ti kitaam, no di kiti pamati ti iglesyam. Ket kas mayanur iti pagayatam, ipaimo si asi, ti kapyakan panagkaykaysa, si kang agbiag kinagari, tignan ngawan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya, iti maysa kan maysa kada kayo. Kordero ti Dios ang mangikat kada iti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat kada iti basbasol. Kakabsat ko adtoy ni Apo Isus, ti Kordero ti Dios ang mangikat kada iti basbasol ti lubong. Nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak may karingo may kanya, umirimay sa lasaom mapaimbagton ti kanila.
Kumararag tayo. Apo tartaraunan, nakiranod kami iti padayaan ay langitan, ipaay mo kadi tadaytoy apanag kumulgarmi, parairayan na dagiti puso mi, nga agserbi as si ayat ken ka, ken iti padami a tao, gapo ken Kristo nga apo mi. Agtugaw tayo, ti Paseo San Jose, agtultuloy at daitan ijay pantar ket Santo Mapandigay Villahermosa, Santo Agsardeng, ta saganaan tayo ken rambakan tayo ti piyesta tinasantuan a krus ni Jesus. Ket mainay iti daytoy adda ditoy nga ladawan rupa na santuan a rupa ni Apo Jesus. Adda nga nabaybayag nga tawtawan adu nga siglo nga dayay Manupello jay Abruzzo, Italia. Adda replika na nga naipan dijay Nampikwan, Nueva Ecija, maysa ditoy Asia, ditoy Pilipinas. Manipod dijay sanktuaryo na napan dagiti soldado nga isuda met ti nasayod nga mapan aggapu dijay sanktuaryo urnos mi ken dayay rektor iti dayta nga Diocesan Shrine ti nasantuan a rupa Holy Face ni Apo Jesus. At dito ayan tayo adda met gundaway na nga mapan kadagiti barbarangay nga imbagyan dagiti agtutubo nga nagtutipon idi kalman ijay kalawaan nagyaman ta iti kalawaan dagiti amin nga dadaulo dagiti agtutubo kadagiti sibibiyag nga barangay nagdadagop dariyay. So nga ti nga lawas mapan kadagijay barbarangay dagijay agtutubo nga immay ta isu ti maysa nga nagpampanunutan ken nagamamirisan tinasantan arupa ni Apo Isus. Kalpasanto ti misa nga balintayo ti umagep ditoy ayan na hindi ipapananto kadagi barbarangay at danto tsansa nga malukatan. So dito dajay lupot nga naiyabong dajay rupa ni Apo Isus ket naglima nga nagmarka ti ladawan na. Dayta ti pakakitkitaan tayo, iti panangkitkita tayo iti nasantuan na ladawan na. Makita tayo ti ayat ken tarigagay na. Ti biag ken salakan tayo. Ti panangkita tayo dita, makita tayo mattipada tayo nga tao, lalo kadagiti nga panawen. Iti padatay nga tao ni Apo Isus, iti padatay nga tao. Makasapul iti ayat, iti panakaawat, iti tulong, iti pamakawan, ken amin. Hiroknoy tayo ti kararag, iti nagkatlo nga panggep, sa tayo luwaluwan ti kararag. Agpaay iti nasantan unay apuso ni Jesus, agparintumang tayo, para iti kararag, iti nagkatlo a panggep. O Diyos nga amami, imbaom mo ti anak mo dito'y lubong, tapno ipakdaar na tinaimbag adamag ti panakaisalakan iti amin a tao. Timaod iti sidong ti maysa a pamilya, iti panarabay ken panangayuan ni Jose a panakaamana, dimmakkel a makayayo iti imatang mo ken iti imatang ti tao. Manangaasi nga ama, dawaten mi ti isumetla a panangisalakan nga impakdaar ni Apo Jesus. Ken tinamaan na panang salaknib ni San Jose. Tapno iti daytoy alubong a dinadael ti kinaranggas, kinadakes, ken panagsagaba. Nang nangruna iti nagraira a pandemya ti COVID-19, maikanawa kuma dagiti tattawm iti daytoy a virus, umimbag dagiti masaksakit, masalakniban dagiti frontliners, manipod iti panakaakar iti panakaidasig, ken babaen iti maiyataday a panangaramat mi, iti bakuna nga impaay mo, babaan ti grasyam. Agsarde nga na mamimpinsan daytoy a pandemya. Punuan na kam kadi iti parabor mo, tapno agkay-kaysa kami kuma iti pamati akas anak mo. At babaan ti panang tulad mi, kadagiti galad ni San Jose. Ipatag kan ayaten mi ti tunggal maysa, maiparangarang mi kuma iti sangalubungan, ti ayat anang ayabam kada kami, babaan ti na Kristiyano pamati,
nga inawat mi manipod kadagiti misyonero, kanim parabor mo kada kami tapno iburay mi, iti kastag paay amin ken ka. Dawaten mi daytoy tinagan ni Jesucristo nga Apo mi. Amen. Kararag iti nasantuan arupa ni Jesus ti manupello. Apo Jesus, dawaten mi ken ka, ipakitam kadi kada kami, ti pulos adinto agbalbaliw alangam, tinapno iti misteryo asarming ti awan patinggana nga asi ti Dios. Ipaay mo kadi a mabigbig ken maamiris mi, ti panagpampanunot mi, babaan kadagiti mata tinakem ken puspuso mi. Tinaintawan arupa ti Dios ana iparangarang iti pakasaritaan, tapno maipakaammo ti pakakitaan ti kinaagnanayon. No ayaten kan awaten tinaulimak arupa ni Jesus nga agsagsagaba ken nagungar ket balbaliwan na ti puso ken biag. Kayat mi ti umadaw manipod kadagiti matam asikikita kada kami anapnuan dungo ken asi. Ti bileg ti ayat ken kapya amang ipakita kada kami iti dalan ti biag ken iti tured a sumurot ken kang awanan buteng ken dua-dua. Tapno agbalin kami asaksit ibanghelyom nga daan makita a senyal ti panangaklon, ayat ken pamagawan. Una santuan arupa ni Kristo, silaw amang lawag iti kinasipnget iti panagduadua ken liday, biag anang parmek iti agnanayon abileg ti kinadakes ken patay. Udi matukod a panang matmatmat, adinto pulos agpatingga, amang banbantay kadagiti amin na tattao, rupa ana idulin babaan iti senyal ti Eucharistia, ken ti rupa dagiti amin ngagbibiyag iti sidong mi. Aramidan na kami ngagdalyasat kas anak ti Dios, iti daytoy alubong. Sita tarigagay para iti dayta awan patinggana, ken sidaan iti maudi a panagsisinarak inton makita da kan Apo iti rupan-rupa, ket panpanunutan da kanto ti agnanayon iti sidong ta gloriam. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pamindisyon ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidatonan ti misa intayo ti ayat, ken kapya ti Apo. Kitaan niyo, anyan akin aras, Kararag ken Apo Santo Cristo. Pagtuyak unembag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Noy maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay ipanangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apanagununoy. Ken nasayam apanagladladingi ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umatektekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus.
Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti takaon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padi mi, awaten ka ti araraw mi, ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapuan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangikot iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agian kami Apo iti binim. Misyon, nagtukit mo iti puso, di babagi sagot mi, napod no ken tutugil kami, at tuy kamaksagan kami, O Apo. Kami tinaduma adiso, itanon mi ti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni madalagag nagsapni, agsapnap tigil ayag ti misyon. Lima kasutuen ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, di wapagim isagot ni, napod makin tuloy kami, at tuy kang sasaganang kami, O Apo. Amin nasagot, inukulit miklubo, inalintek, kinasanto, ken kalinaay. Pagkibay po nasayal, ang mamati ti luto, palagayat ni ti panatao. Masutuin parabor, agyaman, agyaman kami Apo. Magsutuin parabor, agyaman kami Apo iti binim.
isagot mi, naputukin kami, ato'y kang sala nami.